tha lưng tha chăn tha trọi beo ki phoi teo ngăn. Dốc sana quan tắc tứn phê ha ngăn nhớ than chăng hă lan quan tham thổ cai teo beo phê quan. Khai cơm bắn hảo quang nam phê vi, phê vi khân chăng hả pháp lung. Phê khoăn khân chăng lầu pháp kê, quyền vi mơ phung hương, quyền khăn mơ phung tha, lung nam phung đáy thả ma không. Con nà mà soi đảy dơng mà khai, piu nảy mư thơng khai ba quan phai nảy mư thơng nhà thơng theng, bác cả, bác cả năng công an pao năm. Ba quan năng công tăng pao mòn, pao mỉnh thêm, pao hô, pao mưa, thay cho hùng cha an ninh, thay cho dường cha nhi ninh ngọ nguyện cha an ninh. Thay cho thuần thi mưa pa bóc pa bình, thay trong thuần nên mưa pia ba, pia ba, pia đầy lai đàn bao táp thay. Piông đảy lai lỉn con hương ta ban, thay cho ti tốc ti pa cưng, thay mi mương tốc mương pa thử, pao minh yên pao hồ. Hùng ơi, mà hát bióc ấy, kinh lăng kinh mà hát bióc ấy. Thơ lục bắn chinh than gian, thơ lục nông cha nhi đang, mình on thiu bô pay, hào quang lục tham quay bô qua, mình on tai bình mạ pháp lung. Quan na bầu a tai lông tầng pháp kê, tai bình mà chăng hạ tổ trên tai bình lùng chăng lâu tổ phù. Mình on a mưa căm ăn tương trà, sa mưa thư căm a sung tương cả, bác cả ti tốc ti pa cương, bác quan mương tông mương pa thử, pao minh liên pao hồ. Pao mưa mẹ óc họ Nguyễn Trà, mẹ óc họ Nguyễn Trà, đảy a nhị a ninh đang nhị mình đảy chất sip chất pi đến khúc ma cắp kinh khâu họ Hồng Trà. Tí mới đi luôn thằng ạ. Anh đi không ạ? Lung a nam pao minh thêm pao hồ ma cắp kinh khâu họ a Nông Trà. Ông ở tại kia. À, ông tại Sam à. Sam a ninh đa Sam đang đang Sam mình đảy kẻ pi ông à. Ông bên này kìa. 42. 42, 43 nhỉ? 42, 43. 43. Đảy a pet sip mét khúc đến pi, pao minh liên pao hồ, bác cả pao mưa mương sip si a, bác quan pao mưa thông tí thô công. Sip ma si tí nô, tô nhân dân cốc cốc thị trấn nhân lạc na ri bắc cạn phòn công lục nam mau thô ký chứng minh. Con na nam hâu thổ công chứng kiến na khâu ngô tay chao quân cha săn nặng thìn chao chớ khâu đăm thâu đăm mi chung chi thâu óc cái cây thằng này. Thâu ăn cho nhi chồng tham cho tri chồng hà cho hốc chất pet cầu cho chồng ở trong túi đan này con. Khâu a mưa tham cho tri chồng hà cho hốc chất pet cầu cho chồng khâu năng a sa năng thìn cốc luân nọ nông cha lâu mi ó cho luân cho pháp họ nông cha mi thay. Khâu a ngô tay chao quân cha săn nàng thìn chao chớ khâu đăm thâu đăm mi đăm chung chi thâu óc a khâu ất cho nhi chồng tham cho tri chồng hà cho hốc chất pet cầu cho chồng. Khâu cha sắm pay xa, khâu cha săn nàng thìn pay thắp ba mẹ óc a họ Nguyễn Trà ma cắp kinh nông cha đảy a nhị ninh a đang nhị mình đảy chất chất pi đến khúc a lao trố mình ba. đang lao khăn tham minh iêu. Lao tham pi khốp khảu thiên pi bươn khảu hạn khốp nây păn mau, kỉ mư nây păn khay chắp đaư lai khay đaư thân. Kin bô ngon non bô đảy, lao tham pi siêu lông, lao hôn chông siêu than, chắp bưng thải to mà, khay bưng tha to teo, lao lục, lao kỉ khốp nây, lục lươn kỉ chít tí qua đai, kỉ nên tí qua peo. Văn nây mẹ óc chưng păn mau, mẹ mi măn chưng păn khay, chưng păn khay hỏ, chưng păn khay đảy kỉ văn păn mau đảy kỉ mự văn nây. Mi khảu phước lông văn, mi khảu than lông sinh, mi khảu phước ma bắc cả văn khay, khảu than ma mản dương bắc văn, lâu văn chưng, văn chưng bân bắc cả pay xa. Văn khay bên nhà quan pay thắp tu lươn phết tốc nhà trang lươn măn xa tốc lai, pháp tốc pháp tô tông khay sốc khay tô lông thong bưng mi pháp thi pháp mi khay. Nhà pháp ti hết cốc tam to, pháp lông ti hết phó tam tàng, tam tàng lục khảu sao tam tàng con nam khảu thắp bắc cả thăm mưa khai lai tu, bắc quan cha mưa không lai tạng lao thăm mưa thổ mẹ óc minh bang quan tham minh nói. Lao pay mưa hu cầu bô thải măn, hang kiêu bô thải đay. Hô cầu mẹ óc bô thải măn, hang kiêu bô thải đay, sang khảu ti păn bưa, sang cưa ti păn năm, nả cay ôn cương mương ôn cao. Ba ca cha mưa tham mẹ mụ cậu mụ thưng, lao mụ mẹ nan au cu păng công mụ tham nan au pang păng nhi. Mụ mẹ mân thiêu pang, mụ tham mân thiêu lê, mụ mẹ nhăng tham pang, mụ tham tham lê, nan au cu păng công nan au pang păng nhi. Ba ca tham tham mưa khai lai tu cha mưa không lai tạng lao mưa săn thô ký tị thô công ngô tay du bô an chao quân du bô ôn. Cái nhà mình vừa đào bới xới lộn gì à? Bây giờ sửa linh tinh đấy. Ừ, đào bới xới lộn thì bây giờ đứt hết long mạch rồi. Ba ca tham mưa khai lai tu cha mưa không lai tàng. Lúc nào sửa? Gần Tết đấy. Gần Tết là 15 ngày đấy. Tham mưa khai lai tu bác quan cha mưa không là lai tàng cha pay mưa tỉ lươn thêm tỉ lạng tỉ mừng kinh đinh mừng du. Lao phàm bưng thải to mà, phàm bưng tha to teo, lao mì, lao mưa thô ký du bô đảy an, thô công du bô đảy ôn, lao pay mưa tí phản mộ ộ phản tham, phản mộ bô đảy an, phản tham bô đảy ôn. Phản mộ lao tham vi đăm mê lao au điếp đảy khải thơng au vi pay căm hồn khăn pay cọ lao pay tham vi siêu mưa bên khẩu phạc, khăn tham siêu pay mưa bên bác tai ta. Mẹ óc nhăng điếp đảy khay thơng mẹ mi mân khay điếp au vi pay căm hồn khăn mân pay cọ. Cái này đi về phạm với cái ngô tay cháo quấn ấy, đi về bếp nhà mình nữa nhá. Cái này về bên bếp này, về thổ công nhà mình ấy nhá. Mẹ óc chấp đơ lại mẹ mi mân khay đơ thân đảy chất chất pi đến cúp tuổi Hợi à, tuổi Hợi mà sinh ngày tháng 4 này à, tháng 4 ngày 14. Số này cẩn thận à. Cái này đau rồi, đau ở tháng Giêng này nhỉ? Tháng Giêng ngày bao nhiêu đau nhỉ? Đau thì tháng vừa mới cách đây 6 ngày. 6 ngày thì tức là ngày mùng 10 à? Ừ. Ngày con hổ lắm. ꞌMá ca thăm ꞌmưa khai lai tu cha ꞌmưa không lai tặng cha khay au khăn cha khăn au đắt. Cái này đi về sang khảu ti păn bưa sang cưa ti păn nặm ꞌmá. Hô câu mới thảy mắn hàng kiêu mới thảy đây ꞌnớ nè. Khép câu tâu thổ vậy hả? Thổ này à, khốp này à, chất chất pi này khốp khảu thiên đin keng khảu hạn nè. ꞌMá ca thăm ꞌmưa khai lai tu cha ꞌmưa không lai tặng cha ꞌmưa ti mưng kin cha mưng kin mưng ru a la pay ꞌmưa đăm thảu đăm mi đăm chung chi thảu ong. Lao a pay ꞌmưa tu lươn măn pét tốc nhà chang lươn măn sa tốc lai lao pham bưng trại tổ ma bưng tha tổ tiêu. Lao a kỉ chít ti qua đai kỉ nen ti qua péo lục lươn a kỉ chít bố tươn kỉ nen măn bố kỉ. Lai a lục măn cam lắc kin con lục tham măn doan kin theng. Mùng 2 không hóa vàng à? Mùng 2 hóa vàng mà. Hóa vàng hết đấy. Mùng 2 là tối hóa vàng mà. ꞌMá ca thăm ꞌmưa khai lai tu cha ꞌmưa không lai tặng cha pay ꞌmưa đăm thảu đăm mi chung chi thảu ốc au vi pay căm mùn khăn măn pay co. Ăn này pia lệ lần thinh. Chả lễ bà sinh đi nhá, tiếp cầu nối số. Bà năm nay là được đau của tháng này này, tháng 4 này nhá. Tháng 12 nữa nhá. Tháng 4, tháng 12. Bây giờ nó bảo là làm, nếu mà không, bà muốn để xem tháng nào đi. Tháng 11, tháng 12 này nhá. Tháng 4 vào hạn. Cái này à, tiếp cầu nối số này, bắt cầu, tiếp cầu nối số cho bà đi nhá, cầu giấy à. Rồi, rồi, rồi. Họ cái cầu tắc kêu tấm ná, nè. Tiếp cầu tâu thổ vay thổ mình bang khoăn mình nhiều tham ví à, siêu lồng hồn trong siêu thán, pia lệ mẹ sinh phẳng lăng vay. Pia lệ lần thinh, phủ sang phủ lương vay nè. Phủ sang phủ giá vay. Tiếp cầu tâu thổ vay nè. Xong à, ông bên này đảy pet ết về. ꞌMá ca thăm ꞌmưa khai lai tu cha ꞌmưa không lai tặng cha ꞌmưa theng ốc ca đảy pet mét cúp đến pi tham ninh đang tham ninh. Ông năm nay cũng cẩn thận nhá, cẩn thận đến tháng 5, tháng 9. Tháng 5, tháng 9, tháng 11 đấy nhá. Ông năm nay nhà mình vào cái tuổi Mùi này, tuổi Mùi này gọi là khảu Thái Bạch. Vào Bạch Hổ, Bạch Hổ. Ông năm nay về tháng 5 hết sức cẩn thận nhá, bảo ông là đi đứng cẩn thận ở trong tháng 5 mới nhá. Ông đi trong nhà rồi. Xong rồi về tạ lại cái phần đất nhà mình đi, trấn trạch cái phần đất đi nhá. Hôm mùng 2 nhà mình cúng thiếu cái gì đây? Thiếu cái gì nên mới bị như này đây? Trước Tết thì vào 30 thì thay cái bàn thờ. Thay cái bàn thờ á? Thay cái, thay cái kệ rồi phải không? Ừ. Thay cả cái bàn mới luôn. Trước để lên tủ thôi. Thôi, sinh bọn than than bọn mình ó. Thế có để yên lại như thế không hay là kiểu gì đây? Để yên lại luôn, đứng vị trí luôn thôi. Hôm cúng mùng 2 thiếu cái gì ấy? Mùng 2 thì bà làm thôi. Có khi nào thiếu rượu không đây? Rượu thì có mà, có sẵn đấy mà. Rượu mỗi lần cúng thì phải mới chứ. Rót vào, rót hai bà, rót. ꞌMá ca thăm ꞌmưa khai lai tu cha ꞌmưa không lai tặng cha pay ꞌmưa theng ốc thổ mình bang khăn tham mình yêu. Năm nay cả ông cả bà đều vào hạn hết nhá. Ông bà ấy, ông thì, bà thì còn hạn, còn ấy, nhưng mà ông thì năm nay vào tuổi Hợi này á, ấy phết đấy nhá. Về cái tuổi 81 này này nhá. 81 này, cái tuổi này qua được tháng 9 đi thì mới được ăn Tết nhá. Nhất là tháng 5 ấy, bảo ông là hết sức cẩn thận vào tháng 5 thôi nhá. Thế bà là tháng 4 nhỉ? Bà tháng 4, tháng 12. Nhưng mà bà thì còn không phải lo nghĩ bằng ông ấy nhá. Tại vì ông năm nay vào Bảy Khổ nhá. Khảu Bảy Khổ à, khảu quan mộc quan tài à đấy.